Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Naila Salsabila dengan NIM 240101111015. Yang pertama yaitu 5 ayat tentang Al-Quran dan hadis. Pertama yaitu surah An-Nur ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadakkarun. Yang kedua yaitu surah An-Nahl ayat 64. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anzalna 'alaikal kitaba illa litubayyana lahum alladzi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Yang ketiga yaitu surah Asy-Syu'ara ayat 92. Wa innahu latanzilu rabbil alamin. Yang keempat yaitu surah Al-Isra ayat 82. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun wa la yazid wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidul zalimina illa khasara. Yang kelima yaitu surah An-Nisa ayat 136. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nuzzila ala rasulihi wal kitabil ladzi nuzzila ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Selanjutnya yaitu tentang 5 hadis tentang Al-Quran dan hadis. Yang pertama, Bismillahirrahmanirrahim. An Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Yang kedua yaitu An Abi Umamah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Yang ketiga Anna Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraktum fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnatan nabiyhi. Yang keempat An Aisyah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararah walladhi yaqra'ul Qur'ana wa yatamta'u fihi wa huwa alaihi syak lahu ajran. Yang kelima yaitu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatan wal hasanatu bi asyri amsalihha la aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lam harfun wa mimun harfun. Yang selanjutnya yaitu 5 ayat Al-Quran tentang akidah. Yang pertama surat Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yang kedua surah An-Nisa ayat 48. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billahi faqad iftara isman 'azima. Yang ketiga surah Al-An'am. Surah Al-An'am ayat 102. Dzalikumullahu rabbukum la ilaha illahu khaliqu kulli syai'in fa'buduh wa huwa ala kulli syai'in wakil. Yang keempat yaitu surah Al-Bayyinah ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Yang kelima yaitu surah Al-Ghafir ayat 65. Wa huwal hayyu la ilaha illa wa fad'u mukhlisina lahuddin alhamdulillahi rabbil alamin. Baik, yang selanjutnya yaitu 5 hadis tentang akidah.
An Utsman bin Affan qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Kedua, an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al imanu bid'un wa sittuna syu'batan fa afdaluha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit thariq wal haya'u syu'batan minal iman. Yang ketiga, an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yang keempat, an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiqi salasun idza hadatsa kadaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Yang kelima, an Jabir bin Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man laqiyallahu la yusyriku bihi syai'an dakhalal jannah. Selanjutnya yaitu 5 ayat Al-Qur'an tentang akhlak. Bismillahirrahmanirrahim. Al-A'raf ayat 199. Wadil afwa wa'mur bil arfi wa'rid 'anil jahilin. Yang kedua, surah Al-Luqman ayat 18. Wala tusa'ir haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Yang ketiga, surah Al-Imran ayat 134. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Yang keempat, surah Al-Ahzab ayat 70. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yang kelima, surah An-Nur ayat 27. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dzalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Yang selanjutnya yaitu 5 hadis tentang akhlak. Yang pertama, bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Amri radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min khiyarikum ahsanakum akhlaqan. Kedua, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. An Abdullah bin Mustaudiri radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as'al muslimu min salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Yang keempat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisal wasilu bil mukafi walakinnal wasilal ladzi idza qata'at rahimhu wasalaha. Yang kelima, an Abi Hurairah radhiyallahu an su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aksari ma yudkhilun nasal jannah faqala taqwallahi wa husnul khuluqi. Yang selanjutnya itu 5 ayat Al-Quran tentang fikih. Yang pertama, bismillahirrahmanirrahim, surat Al-Baqarah ayat 43. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Yang kedua, Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yang ketiga, surah At-Taubah ayat 103. Min ambalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna sholataka sakanul lahum wallahu sami'un alim.
Yang keempat, surah Al-Baqarah ayat 180. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairanil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Yang kelima, surah An-Nur ayat 3. Az-zani la yaqihu illa zaniyatan aw musyrikatan waz-zaniyatu la yaqihu illa zanin aw musyrik wa hurrima dzalika 'alal mu'minin. Yang selanjutnya yaitu 5 hadis tentang fikih. Yang pertama, bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuqbalullahu sholata ahadikum idza ahdasa hatta yatawaddo. Yang kedua, an Mu'adin bin Jabal radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul amril Islam wa amuduhus shalah. Yang ketiga, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratul lis-shaim. Yang keempat, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shoma ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Yang kelima, an Jabir bin Abdullah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha wa rasulahu harrama bai'al kham wal maitati wal khinzir wal asnam. Yang terakhir yaitu 5 ayat tentang sejarah. Pertama, bismillahirrahmanirrahim. Asy-Syu'ara ayat 196 sampai 197. Wa innahu lafi zuburil awwalin awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Israil. Yang kedua, Al-Hujurat ayat 13. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin aw unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Yang ketiga, surah An-Nahl ayat 43. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Yang keempat, surah Al-Mujadilah ayat 11. Yarfa'illadina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yang kelima, surah An-Nur ayat 55. Wa'adallahu alladina amanu minkum wa amilus solihati liyastakhlifannahum fil ard. Yang selanjutnya yaitu 5 hadis tentang sejarah. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Sa'id Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhiriz zaman khulafa'u ya'diluna fi hukmihim. Yang kedua, an Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha zawliyal ad fara'aitu masyariqaha wa magharibaha. Yang ketiga, an Ibnu Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahbanni wa min ahbanni kana ma'i fil jannah. Yang keempat, an Aisyah radhiyallahu anha qala Nabiyyu Rasul sallallahu alaihi wasallam lil muslimina inni qad uritu dara hijratikum. Yang kelima, an Jabir bin Abdullah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru min amali bihima.